kakurangan ng Jesucristo, kami pinagakan sa banal mong bangkete, napakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo huli kang krus na nagkataong buhay. Darahon mo sa kamarawayan ng pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay ang sinagahalin sa kapanahonan ng mga panahon. Amang may hirapon sa kapagmahalo, pinatulo kami sa imo sa mga ipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mutumang sa pandemya ng COVID-19 na naglalakop ngunyan as nagdadaraning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami ni may pagkamuot, sinhuli ka sa imo nakakaumoy na kamot. Para sa mo ang takot, matarakan helang asin kagadanan. Ay balik ang samong pagdaong, asin mapakusog ang samong pagtulog. Pinapamimpi niya mo, nagiyahan mo ang mga tao ng pagkimuha sa paghanap ng tulong asin sa paghagal ng nagdakop ng mga. Papasalamat ka, hindi ka mga magulang na pagkanin ng mahimo, hindi sa mga paghandakan ng mga. Bendisyonin ang sa mga pagimuhan, na gamiton ini mga bakuna, nanganing mapunduan pandemya sa moyang nasyon na sa bilog na ginawa. Pinapamilbit niya mo ang mga Espiritu Santo. Tanganin, kasi naman mo na kami, may mahirap na kakayahan, ang pagkatulog sa mga mahirap. Marasal sa ila ang marahaya, sa isip at sa hangad. Usog sa pagdusay ka sa ilang sa dili, pinakaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamilbit naman ang mga binamaan na kanila. Sila man likod mo ang mga kasal din ang mga nagkama sa ila. Marasal sa mga nagkakain sa mga biyaya na maginuha para sa karahayang kang gabos asin sa mga nangangaito. Lugod ang samang pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro. Magawa sa mga napanhuling kasakitan sa magdarasa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Iniinahagad mi, uli kay Jesucristo ang kakurangan niya mo asin ang akin. Nakipagmang buhay asin ang kahagad. Kasaro ka ng Espiritu sa mga Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Ubanal ang lalawgo ni Jesus. San Jose Mabilio na esposo ni Maria, ipamigay mo kami. Senyora de Peñafranco. Ipamigay mo kami. Matinan. Ang kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imo. bendisyon naman lugod kamo kang Diyos sa makakamang Ama, sinanakit sa Espiritu Santo. Lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Espiritu, o kalalang sa puso imat erok ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi pano aman, ang puso mi pano aman, pararanga, para ampun, wala ka na langit nun, pagkamuot asing buhay, ilog niya mong idinutusay, ilog niya mong idinutusay. Pagsolsol nin kasalan, kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamahiherakon, nagmamaot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw, nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunya. Señora de Peña Francia. Nuestra Señora de Peña Francia. Nuestra Señora de Peña Francia. Magpamibi kita kay Virgen Maria,
sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, asin ipamibi man niya toan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, na magin maninigo, asin magin kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Agihan nin mga langit non na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, ansamong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa panghinagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano ning grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa panghinagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan. Ngunyan, sagod sa panghinagdan niya mo. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilngaman kami, o mahihera ko na ina, Virgen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. Atamana an sa mong pamilya, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa, asin mga gadana, urog na itong nangangaipo nin sa mong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian, asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog, asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan, bilang sa imong mga devoto, nadara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na naguumaw sa imo, o inang Virgen de Peña, Francia. Papagkanigoa o Virgen na makapag-umaw kami sa imo,
tawi kami ning kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikalimang aldaw. O ina niyamong Maria, na nagsakit man nin makuri, napano man an sa imong malinigo na puso nin pagsakit, urog na kan mahiling mo an sa imong aki na nagsasakit, mantangyaon an nakakasupog na pagkastigo, nin huli kan kasaklan na daiman niya ginibo. Inako mo man ang mga kapaitan sa may pamitisan kan krus, na kung sain, ika naging inaman niya mo kan sinabi ni Jesus ki Juan Apostol, uyaan sa imong aki. Inako mo man kami na mga parakasala, nin may pagkaherak, nagngangayo-ngayo kami sa imo, nin may pagpakumbaba, na magtadom man lugod sa samuyang puso, an sa imong pagkamuot bilang ina. Tanganing danay manyamong rimpuson, an mahalagang balos kan pagtubos sa mo. Asin pahalagahan manyamo sa paagi kan gibong karahayan. Daimi man lugod pagsayangon, huli kan samuyang mga karatan, an sa imong mamumuton na sakripisyo, asin ang dakulang bunga kan pagtubos sa muya, kan sa imong aki na si Jesus. Huli kan pagsakit kan sa imong mahal na aki, magkaigwa man lugod kami nin kusog, na akoon an mga pagtios digdi sa kinaban. Asin sa paaging ini, mabuhay kami sa kabanalan, pasiring sa kamurawayan. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit. O Virgen Maria, mahal de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, olani kaming si nasarikan. Ikaanli nalaoman, orog na si nasarikan, sa pakaabot na marhay sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, di ka iningkinaan, kundi mo kami tabaangan daing maray nakatatatngan. O Virgen Maria, mahal de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, olani kaming si nasarikan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami iha, kadman tawad kan sa mong kasaklan. Sa imo inang mahal, sa muyang inahagad man, na sa muyang kauya, aman gapos na mga kasaklan. O Virgen Maria, mahal de
Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, olani kaming si nasarikan. Inanyo ka kaugmahan, an mga tingog pag-arang, bilog na kabiko, ulan mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyo ka kami baya, maludok mi pag-akag sa langit si mong tarahan. O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulan ikaming si nasarikan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niya tong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog na po ang gabos. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamigpian, nami nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamigpian, nami nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamigpian, nami nadulok si mo. Sa ngaran ni Ama, na Aki, Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga sa indo mga tugang, ngunyan sa tuya pong ipinagsiselebrar ang ikalimang aldaw kan mga misa novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Ang sa tuya pong tema, paghiras kan balaog nin pagtubod sa tataramon asin sa gibo. Makakaibanan man yato sa selebrasyon na ini, ang mga miyembros kan Area Pastoral Council kan Deca Grand Vale 1. Ang sa tuya pong celebrante mayor, asin predicador, iyu si Reverendo Padre Dario Echipare, Director, Naga Parochial School. Matindog po ang gabos sa pagpuon kang Santa Misa. Mga tugang sa tuyang idulot, ang sa tuyang mga pamibi asin mga intensyon sa altar ni Diyos. Asin hagado niya to ang tabang ni Virgen de Peña, Francia, nalagod ang sa tuyang mga kamautan asin mga pamibi, simbagon susog sa karahayan ni Diyos. Siring man sa tuyang ipinapamibi ang gabos na mga nagihelang para sa indang kaumayan. Siriman ang kaipuhan kan sa tuyang mga familia o nanggayo sa panahon na ini nin pandemya. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan tan pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong spirito. Mga tugang, buksan niya to ang sa tuyang mga isip asin mga buot.
magpakumbaba kita, maghagad din tawad sa mahal na Diyos. Tangani kita magkanigo magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malagod sa to ang Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang aking bukong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakuaan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, patawadan mga kasalan kan sa imo mga nasasangkuban, tanganing kaming dai, makapagayagaya sa imo, hulikan sa mong mga gawi, makaligtas sa tabang kanina kan sa imong aki sa mong kagurangnan. Siya nakaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos.
Pagbasa sa libro ni Sirak. Paghinanyog kamo sa kadunongan, inaawit niya ang sa diri niyang kaumawan sa tahaw kan mga Israelita, ang sa diri niyang banwaan. Ako ang tataramon na nagluwas sa ngoso kan kahoro halangkawe. Asin tinahoban ko ang daga arog sa pagtahob kanambon. Ang pinaka halangkaw na kalangitan ang sakong harong, asin yaon sa sarong hariging panganoron ang sakong trono. Dangan ang sakong kaglalang, ang naglalang kan kinaban, nagsabi sako kung saan ako maerok. Nagsabi siya, ang Israel ang gibohon mong harong. Ang mga kapangarakian ni Jacob, iyo ang sa imong magiging banwaan. Linalang niya ako sa daing kataposan. Bago magpuon ang panahon, asin padagos sa kong mabubuhay sagkod sa panahon na daing kataposan. Naglingkod ako sa iya sa banal na tabernakulo, dangan ginibo kong harong ang bukid nin Sayon. Pinaerok niya ako sa namutan na syudad, asin tinawan niya ako nin otoridad na mamayo sa Jerusalem. Kaya nagkagamot ako sa ginagalangan na banwaan na pinili nin kagurangnan bilang sa diri niya. Madya kamo sako, kamugabos na nagmamawot sako, asin magpakabasog kamo sa sakong mga bunga. Magigirumdumanindo ako sa horog na mahamis kisa dugos. Mas marahay kisa dugos hali sa mga anira. Kakananindo ako, asin madugang paan sa indong kagutoman sa sako. Inumanindo ako, asin madugang paan sa indong pagkapaha sa sako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Umawon ang ngaranin kagurangnan sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan sagkod paman. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surugoon nin kagurangnan. Umawon nindo an sa iyang ngaran. Umawon ang ngaranin kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman. Umawon ang ngaranin kagurangnan sagkod paman. Poon sa sirangan sagkod sa sulnupan, pag umawon ang ngaranin kagurangnan. Halangkaw sa gabos na nasyon ang kagurangnan, halangkaw sa kalangitan ang sa iyang kamurawayan. Umawon ang kagurangnan, ang ngaran kagurangnan sagkod paman. Sisay ang makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nagierok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa daga. Umawon ang ngaranin kagurangnan sagkod paman. Hali sa alpog, binabangon niya ang dukha. Hali sa basurahan, binabangon niya ang mga daing sukat. Tanganing patukawon kay bakan mga prinsipe kan sa iyang banwaan. Umawon ang kagurangnan sagkod paman. Matindog po ang gabos. Sa kakurangan
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong spirito. pagbasa ng Banal na Ebanghelyo susug ti San Mateo. Pag-ulan sa imo kagurangnan. Pakahali kan mga mago ang anghel nin kagurangnan nagpahiling ki Jose sa pangaturugan asin nagsabi, magbangon ka, idulag mo sa Ehipto, an mag-ina. Dai ka maghali duman sagkud na sabihan ta ka. Huli tahahanapon ni Herodes an aki tanganing gadanon. Kaya nagbangon si Jose asin kan banggiman sa nang iyan, idinulag niya an mag-ina pasiring sa Ehipto. Duman sinda nag-erok sagkud na nagadan si Herodes. Nangyari ini, tanganing mautob ani tinaram nin kagurangnan sa paagi kan propeta. Inapudkuan sa kong aki, hali sa Ehipto. Kan gadan na si Herodes, nagpahiling ki Jose sa pangaturugan, duman sa Ehipto an anghel nin kagurangnan, asin nagsabi, magbangon ka, magbalik na kamo sa Israel, huli tagadan na ang mga naghumang gumadan sa aki. Kaya ipinag-iba ni Jose ang mag-ina, papuli sa daga nin Israel. Alagad natakot si Jose na magbalik sa Hudiya, kan mabaritaan niya na si Arkelao ang nakasalihid na hadi sa iyang ama na si Herodes. Huli ta pinatanidan si Jose sa pangaturugan, nagdagos siya sa daga nin Galilea. Nag-erok siya sa banwa na inaapod Nazaret. Nangyari ini, tanganing mautob ang sinabi kan mga propeta, aapodon siyang Nazareno. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva Señor San Jose! Mga tugang, yaon na kita sa ikalimang aldaw kan sa tuyang maninigong pag-andam sa pagselebrar kan pintakasi, pagpintakasi sa tuyang mahal na ina. Mga tugang, sa taon na ini, 2021, ang pagselebrar niya to kan Peña Francia Fiesta, mas nangungurog na espesyal o naiiba sa nagkapirang mga rason. Enot, ngunya na taon, nagsisilber kita kan ika-500 na taon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Ini dakulang panahon nin pagpapasalamat sa regalo nin pagtubod na inihiras sa to kan mga misyonero. Kaya digdi mahihiling ta na kita an bunga kan kapagalan kan mga enot na Kristiyano na nagdusay kan sa inang mga buhay sa pagharubay, sa pagpapalakop kan marhay na bareta. Mga tugang, bako kitang mga Kristiyano, kung bako sa dedikasyon asin paghigos kan mga tao na nagdusay kan sa edang sadiri, tanganing darahon asin iharubay an katukdoan ni Kristo. Amen? Amen. Kristiyano kita, huli kan mga misyonero. Kita bunga kan misyon. Ikadua, mga tugang, ngunya na taon 2021, pinagsisilibrar man niya to sa bilog na kinaban ang pagmidbid ki San Jose bilang patron kan universal na simbahan.
Ini ginigibon niya to, tanganing midbidunta, an kadakulaan ni San Jose, urog ng gayo, an sa iyang pag-ataman, pagsakripisyo para sa Sagrada Familia. Sa Ebanghelyo niya, nahiling niya to, kung paano niya pinagprotehiran an sa iyang familia. Idinulag niya sa kagadanan si Jesus na pinaghumaan na gadanon kaidtong panahon. Asin ikatulo, mga tugang, ngunya na taon 2021, ipinagpipinta kasi niya to ang sa tong devosyon kay Virgen Maria no sa Senyor de Peña, Francia. Asiya o nakita sa 311 taon na pagselebrar kan devosyon na ini kiina. Ini ang mga bagay-bagay asin mga rason na dapat niya tong ipag-ugma, kaya nagpipinta kasi kita, sinurog ng gayo, sa tuyang ipagpasalamat ang mga bagay na ini. Tahuli ka ini, yaon kita ngunyan. Mayo, kung mayo ang misyon, kung mayo ang pagkatama ni San Jose, kung mayo si ina, urog na kung mayo ang pagtubod, mayo kita sa mga oras na ini. Amen? Amen. Mga tugang, ang mga selebrasyon na ini, kinigibon niya to, huli, tatinaawan kita kan regalo nin pagtubod. Ang pagtubod, mga tugang, iyo ini ang nagdarasa to, tanganing mamidbid ta ang Diyos. Di ita mamimidbid ang Diyos kung mayo nin pagtubod. Kaya sabi ni San Pablo, sa kinakban na ini, tulong bagay ang importante. Ang pagtubod, ang paglaom, asin ang pagkamuot. Alagad sabi niya, ang pinakaurog, iyo ang pagkamuot. Maski urog ang pagkamuot, kung mayo kita nin pagtubod, dahil niya to mamimidbid ang Diyos. Amen? Siring man, uli sa pagtubod na ini, di talang namimidbid ang Diyos, kundi uli sa pagtubod na ini, nagkakagaw kita ning relasyon sa iya. So it is impossible for us to establish a relationship with God and to deepen our faith if we don't have faith. Asin huli sa pagtubod na ini, mga tugang, nagrararom ang sa tuyang pakamidbid sa mahal na Diyos. Bako sanang sa mahal na Diyos, huli sa pagtubod, nagkakaigwatan din pagtubod sa tuyang kapwa. Siring man kita nagkakaigwa nin pagtubod sa tuyang mga sadiri. Mga tugang, inot sa gabos, ang pagtubod na ini, biyaya ni Diyos. Amen? Ang pagtubod de ini nayaon sa to na sa tuyang inako, iniinot sa gabos, biyaya nagikan sa Diyos. Kaya, ang nangungurog na kasimbagan niya to, asin katungdan sa regalo na ininin pagtubod, na enot sa gabos, akuon niya to ang pagtubod na ini. Ang regalo, nagkakaigwanin halaga, kung ini inaako. Kaya kita, nag-ako kan pagtubod. Kita, sa pag-ako nin pagtubod, kita nakamidbid sa Diyos. Uli sa pag-ako kan pagtubod na ini, naging successful, sabihon ta na, ang misyon na inihiras kan mga misyonero sa tuyang nasyon Pilipinas. Mga tugang, ang pag-ako kan pagtubod na ini, may kaagimat o katakod na responsibilidad. Sabi nga ni kayan, the more power that you have, the greater responsibility you will have. Kaya, arog kay Virgen Maria, inako niya ang pagtubod, huli sa mensahe na dinara sa iya, kan Arkanghel na si Gabriel. Huli sa pagtubod, inako niya ang katungdan na maging ina ni Jesus,
an para tubos kan kinaman. Sa puntong ini, mga tugang, katakod kan pag-ako ni Maria na maging ina kan para tubos, iyo ang pagiging ina niya man, ang pagiging ina niya kay Jesus. Ang pag-ataman, asin pagtao, kan mga material na pangangaipo. Siring man, bako lang material na pangangaipo ang itinao ni Virgin Maria sa iyang aki na si Jesus. Kundi man, ang pagtukdo sa iya kan mga marhay na gawi, ang pagpangadji na nagdara kay Jesus, kan sa iyang hararom na relasyon sa iyang ama sa langit. Siring man mga tugang, kisan Jose, uli sa pagtubod, inako niya ang responsibilidad na ini na maging ama ni Jesus. Si San Jose, naging katuwang ni Maria sa pag-ataman kay Jesus. Kaya si Jesus nakanood na magtrabaho. Naging siyang mapasyensya. Sinahiling ta ini. Kan si Jesus, nag-apostolado na siya. Nag-exercise kan sa iyang ministry. Jesus was so patient and he was so dedicated to his mission. All because kan ginibong pagtukdo sin pagpaarog ni San Jose kay Jesus na nanudan natungkusan ni Jesus sa iyang ama na si San Jose. Kaya huli ka ini sa pag-ataman na ini ni Maria asin ni Jose, si Jesus nagdakula sa hawak, nagtalubo sa kadunungan, asin siya nagdanay sa grasya ni Diyos. All because of the care, all because of the love that Joseph and Mary shared to Jesus. Mga tugang si Jesus bilang aki ni Diyos, naging makinuyog-kuyog sa iyang mga magurang, initanda kan sa iyang pagbidbid asin pagtubod sa iyang ama sa langit. Kitangunyan na mga paratubod, kaibahan ni Maria, ni Jose. Nagdurukyaw kang kadakulaan kan Diyos, uli sa paghiras sa to, kan regalo nin pagtubod. Sa pagrukal niya tong ini, mga tugang, di kita makalingaw na igwa kitang nangungurog na misyon na ihiras, ibalangibog, asin iharubay, ang satong pagtubod, sa inman kita magduman. Mga tugang, dakulaon na bendisyon na digdi sa Asia, kita sa naan unikong Kristiyanong nasyon. Yes, it's a privilege to be the only Catholic nation in Asia. But at the same time, it is also our prime responsibility to evangelize our neighboring countries in Asia and the nations all over the world. Kaya mga tugang, ini ang dapat niya itong tandaan as we are recipients of the mission of all of the missionaries who came 500 years ago to our fatherland. Tulong bagay po ang dapat niya itong tandaan. Enot, ang Espiritu Santo, iyo ang mayor na aktor o tagapagdara kan evangelisasyon na ini. Dahil niya to, pagsadirihon ang trabahong ini. Ang paghiras kay Jesus sa mga tao, bako tayang trabaho. This is the work of God. And so therefore, we have to ask the help of the Holy Spirit. Instrumento sa nakita na iharubay ta an marahay na bareta. Kaya inot sa gabos mga tugang, sa paghiras niya to kan pagtubod, permi niya tong hagadon ang sa iyang tabang, tanganing magin kitang dayupot na tagaharubay kan ebanghelyo ni Jesus. Mga tugang, hagadon niya to ang tamang Espiritu ni Diyos. The Spirit of God is so present to us. We never see the Holy Spirit, but we can feel the presence of the Spirit in our midst. Because the Spirit is our life,
And the Spirit is our inspiration. Ikadua, sa pagharubay na ini, ang satong dadarahon iyo si Jesus. Ang paghiras niya to, iyo ang sa iyang buhay. Ang ipaghihiras niya to, iyo ang sa iyang buhay asin mga katukduan. When we go to the mission, yes, we bring ourselves, but what we share is not ourselves, but Jesus, His teachings, and His life. Sin ikatulo, ang pinaka-epektibong paagi kan pagharubay, iyo ang pagsagibo kan satuyang itinataram. Kaya sa pagharubay niya to kay Jesus mga tugang, kaipuhan na kita personalmente magkaigwanin, magayon, marahay, asin hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Tanganing, an ihirasta, bakuan sa tuyang sadiri, kundi si Jesus. Iyan po katungdan iyan kan gabos na Kristiyano. Mga Kristiyano na nagsasabuhay kan sa iyang pagtubod. Kaya, ang kaipuhan ta, ngunyan, iyo ang inaapod na witnessing, ang pagsabuhay kan sa tuyang pagtubod. Kaya sinasabi niya to, we have to walk the talk. We have to walk the talk. We have to share our experiences of Jesus in our lives. People, when we talk, listen. They listen. Asin namamati kan mga tao kung kita nagtataram, kung ang sa tuyang itinataram, yaon lang sa isip. Pero kung itinataram tahali sa puso sa tuyang mga eksperyensya, we become living witnesses of Jesus in this world. Mga tugang, Jesus became an effective evangelizer because He did what He said. Ang mga tao nagsunod, ang mga tao nagtubod, ang mga tao nagsamba kay Jesus. Ninhulitan sa iyang sinasabi, nahihiling sa iyang mga gibo. Iyan ang kulang niyan na panahon. Kadakol ang itinataram, lalo na ba kung makatotohanan, kaya ang mga tao dahil nagtutubod, kaya dahil nagsusunod. Ang sa tuyang gobyerno, sige antara magpabakuna ka mo, magsunod ka mo sa sinasabi kang gobyerno. Alagad sa mga oras na ini, ano ang ginigibo kaniya mga yaon sa gobyerno? Bako daw mga pagduda, ang ginigibo ninda? Paano kita masunod kung kita dinadaya? Paano kita masunod kung kita di pinagre-respeto? Paano kita masunod kung kita ginagamit tangani sindang magdanay sa indang mga kapangyarihan? Mga tugang, saints attracted followers and devotees not so much of what they preached, but because of the way they live their lives. And because of that, they became great models of faith all throughout. They modeled their lives from Jesus. Ang kaipuhan tangon yan mga tugang, nakita gabos, maging disipulos kan sa tuyang kagurangnan, asin lugod, mahiling sa tuyang mga gawi, ang buhay, ang katukdoan, asin agi-agi ni Jesus. And so therefore, my dear friends, my dear devotees, we are asked to be missionaries and evangelizers of deeds in this modern time. Yes, words are important, but deeds will speak of who we are as devotees of Ina and as followers of Jesus. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva Señor San Jose! Matindog po ang gabos. Pamibi nin banwaan,
Sa ikalimang aldaw, kan sa tong nobinaryo, sa kaumawan kan sa tong ina, ni sa Senyora de Peña, Francia, idulot niya to sa Diyos amang makakamhan, an sa to mga pamibi, urog na para sa mga maestro, mga paratukdo, asin mga parabalangibog sa media. Sin kita magsabi kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Nadyugaan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa, asin sa tong Arsobispo, sa gabos na mga obispo, klero asin religyoso, tanganing sa pangatama ninda, San Jose, asin Santa Maria ki Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo, asin pagkamaimbod kang mga maestro, maestra, asin mga parabalangibog sa media. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, napaarog ninda San Jose asin Santa Maria, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos, asin sa karahayan kang kagabsan, urog na kan mga maestro, maestra, asin mga parabalangibog sa media, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga maestro, maestra, asin mga parabalangibog sa media, urog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman asin kakundian, huli sa kapobrehan, kahilangan o parabanga asin iriwal, lugod mahawas sa saindang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtarabang kan satong mahal na San Jose, asin Santa Maria, mabibi kita sa Kagurangnan, kagurangnan. hinanyugan sa mong pamibi. Para sa kapahingaloan kan mga kalag na urog na nangangaipo kan satong mga pamibi, urog na kan mga miyembros kan sa tuyang familia, mga katuod, mga parasurog na nainot na sa sato, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Warasan sa samo, O Diyos, na kagurangnan, ang buhay nindanay na pagmangno, pagkamot asin, pagalang, ininahagad mihuli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Taramon kang Diyos na nanitawo, nagpag
Magpamibi na kamo mga tugang tanganian sa kosen sa indong mga atang mako malugod kan Dios sa mga makakaman. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sana sa pakinabang niyato, asin kang bilog na banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang na dinudulot mi sa imo, asin warasan na sa paarog ni Santa Mariang Virgen, na sa Senyora de Peña Francia, ang sa mong mga puso na naglalaad sa liwanag kan Espiritu Santo, danay na magingowang maghanap, asin magtimos kan anuman na yaon sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong spirito, itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabus na santo, asinurog ng gayo sa pagramdam kay Santa Maria Virgen, no sa Senyora de Peña Francia, magpadakula kami kan ugay mo, sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabus na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ng balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo sa imong surugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iyan para ligtas din tao, anaki mong si Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kayan hukbonin mga anggeles nagsasambakan sa imong kamahalan, nagugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong kasidan sa mo mga tingog, sa kaugman magkariba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan Diyos ni mga amor. Ang langit asin daga, panoan sa imo kamurawayan. Masama sa kaitaasan, paladan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. maluhod ko ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring nabuot pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao, sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa sako.
misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaragam mo. Ang pagkabuhay mo liwag, ipinapaaya, sakot na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaharaki kami gabos, sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheraskan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw at magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po ang gabo. Natagdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatud kan Diyos no nakaugalian nga ngas kita magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa dagan siring sa langit. Ang samong kakanan sa araw-aldaw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mga katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kahadayaan, sa imo ang kapangyarihan, sa imo ang maumahon sa bilog na simbahan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan itinato ako sa indo. Ari paghilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaboronyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninongan sa lambang saro. Peace be with you.
Kordero ka Diyos na nagpaparang mga kasalan kang ginabang. Tawid kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos si Kristo an aki ni Birhen Maria, siya nagpapara kan mga kasaalang kang kinaban. Paladan kita ngunyan na mga inaalok sa pamanggikan kordero. Ako lugod ang samuyang kamot sa imo. Alagad magtaram ka lamang asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani po na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguaning mga lay Eucharistic ministers na mataon ng komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako nin komunyon, gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po ang una na matapos ang pagkomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan mga sakramento nin kaligtasan na sinpagtubod. Nagangayo-ngayong namimibi sa imo. Tangani mantang maludok na nagrurumdom ki Santa Maria Virgen, Nuestra Señora de Peña Francia, magkanigong makihiras kay Bania sa pagkamot na langit nun, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia sa ikalimang aldaw. O ina niya mong Maria na nagsakit man nin makuri, na panuman an sa imong malinigo na puso nin pagsakit,
urog na kan mahiling mo an sa imong aki na nagsasakit, mantangyaon sa nakakasupog na pagkastigo, ninhulikan kasalan, hindi iman niya ginibo. Inako mo man ang mga kapaitan sa may pamitisan kan krus, na kung saan ika, naging ina man niya mo. Kan sinabi ni Jesus, ki Juan Apostol, uya ang sa imong aki, inako mo man kami na mga parakasala, nin may pagkaherak. Nagangayo-ngayo kami sa imo, nin may kapakumbabaan, na magtadom manlugod sa mong mga puso, ang sa imong pagkamot bilang ina, tanganig danay man niya mong rimpuson, ang mahalagang balos kan pagtubos sa mo, asin pahalagahan man niya mo, sa paagi kan gibong karahayan. Di imi man lugod pagsayangon, ulikan sa muyang mga karatan, ang sa imong namumuton na sakripisyo, asin ang dakulang bunga kan pagtubos sa muya, kan sa imong mahal na aki. Magkaigwa man lugod kami, ninkusog, na akuon ang mga pagtios. Digdi sa kinaban, asin sa pagiging paaging ini, mabuhay kami sa kabanalan, pasiring sa kamurawayan. Ngayon sa Senyora de Peña, Francia, pamibi mo kami. Salve Regina, Ave misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamos, Jesus expelieve, a te suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrimarum bare. Ea ego, advocata nostra, ilos tuos misericordes socolos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamus promisicus Christe. oremus omnipotens sempeteni Deus, qui glorious Virginis Matris Maria corpus et animam, Odinium filit vita culuce mereretur, Spiritus Sancto coparanti preparasti, Daut coios commemoratione et amor, ios pia intercession ab instantibus malis, et amor perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matuko po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, asin kang Parish Pastoral Council, buot pong magpasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikalimang aldaw kang Misa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Salamat sa mga padi na nakaibanan niyato sa misa. Sa gabos pong sponsors, asin pilgrims na presente ngunyan, urog na ang mga miyembros kan Area Pastoral Council, kan DECA Grand Vale 1, sa gabos man pong mass donors, asin sponsors, religious organizations, lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality, collectors, asin mga sakristan. Siring man kay Reverendo Padre Dario Echepare, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapaghira sa selebrasyon ngunyan. Sa panahon na ininin pandemya,
Padagos man lugod kitang antabayanan nin Diyos, asin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Magliwanag sa satuyang mga dalan, Diyos magbalos po sa saindong karahayang buot. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa saimong Espiritu. Asin bendisyon ng kamukan Diyos na makakaman, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Señor San Jose! Viva! Happy fiesta po. Have a blessed morning. Keep safe always and enjoy the rest of the day.